Grabamos a esta ave en el momento preciso y perfecto, donde estaba capturando su presa. Un delicioso y exquisito manjar para ellos, un gusano. En el video podemos observar cómo se lo está devorando. Desde lejos podemos disfrutar, desde la distancia se puede observar estas maravillosas criaturas que nos da la naturaleza. Desde hoy comprometámonos a cuidar nuestro medio ambiente, con pequeñas acciones como desconectar nuestro cargador cuando ya no lo estamos utilizando y no arrojar basuras en la calle.